Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, аспорттәи, акультуратә жәабжьқәа иҳарзааҭгылоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Ҳапрограммаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Ашкол хәыҷқәа аус рыдулараҿы аметодикатә знеишьа ҿыцқәеи ацхыраагӡатә инструментқәеи. Аԥснытәи азеиԥшҵараиурҭақәа рдиректорцәеи арҵаҩцәеи аԥышәа аизырҳаразы акурсқәа ирхысит адыррақәа рцентр «Машук» аҿы. Жәабранмза 10 ахаԥыц ҳақьымцәа рыпрофессионалтә ныҳәоуп. Зда ԥсыхәа ҳамам азанааҭ алызхыз ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭ егьырҭ атемақәа иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы, џьаргьы ииашәымган. Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза иаднакылеит аԥышәаратә ҳаирплан. Ишиашоу ицо аефир ала имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидатцәа рықәгылара. Жәабранмза 10 инаркны мшаԥымза 10-нӡа аҳазалхратә тариф иалагалаз аԥсахрақәа аанкылоуп. Абарҭи амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз егьырҭ ажәабжь хадақәеи ишәыдаагало ахҳәааҿы. Асабша, жәабранмза 8 рзы аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидатцәа рықәгылара. Уи мҩаԥысуан ҩ-сааҭк инареиҳаны, хәҩык рҟынтәи ҩыџьа рҽаладмырхәит, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. Жәабранмза 7 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза иаднакылеит Москватәи Внуково аҟынтәи иааз аԥышәаратә ҳаирплан. Раԥхьатәи аԥышәаратә ԥырра ԥықәсаларада имҩаԥысит. 24-ҩык апассаџьырцәа зҭаз аҳаирплан ашьҭыԥраара артәара цәаҳәаҿы итәеит қәҿиарала. Арейс мҩаԥнагеит аҳаиртә еилахәыра «Юфт Аеро». Иара 5000-ҩык рҟынӡа апассаџьырцәа аднакылартә алшарақәа амоуп. 1993 шықәса раахыс аҳаирбаӷәаза аԥыррақәа рзы иаркуп. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аҳаирбаӷәаза аиҭарҿыцразы аусурақәа хацнаркит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы «Инфраструктурное развитие». Аспециалистцәа иазгәарҭеит, ҳара ҳаирбаӷәаза азыхиоуп. Иара убыс иацу аусурақәа зегьы рымҩаԥгара ҳаҿуп. Ахәшьара ҳаракы арҭеит, аицәажәарақәа цоит, аиқәшаҳаҭрақәа дырхиоит. Иахьа инҭкааны иҳазҳәом иарба қалақьу Урыстәылантә иахьынтәиаауа, аха иаарласӡаны уигьы ҳдыруеит, иара абилеҭ ахәԥсагьы ҳарҳәоит, иахьынтәиаауагьы ҳарҳәоит, ҳазыԥшуп, иара убыс ареисқәа еиҭанаиааиуа иҟалоит. Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко иажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы аҳаирбаӷәаза аусура иалагар алшоит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба жәабранмза 10 инаркны мшаԥымза 10-нӡа аҳазалхратә тариф иалагалаз аԥсахрақәа ааникылеит. Аҭагаларатә ҳазалхратә хәԥса атариф алагалан ҳазну ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьани аиԥылара рыман. Акомиссиа ахада иажәақәа рыла, еиуеиԥшым атәылақәа рхаҭарнакцәа абжьыҭара апроцесс иацклаԥшлоит, алхыҩцәа оперативла адырра рыҭаразы апресс-центр аус аулоит. Иара убасгьы Маршьан Валери Бганба адырра ииҭеит иҟалар зылшо аилагарақәа ирызку ашшрақәа ишьақәыргылоу аԥҟарала ишгәарҭо, аилагарақәа ҭыԥ роур изықәнаго аусбарҭақәа рахь ишынашьҭхо. Аԥсны иҭаҩым атәылауаа абжьыҭаразы азин шьақәзырӷәӷәо абӷьыцқәа жәабран 5 инаркны Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы рыҭара иалагеит. Алхрақәа рыҽны аҽамхратә бӷьыцқәа рыла абжьыҭара ҟалаӡом. Алхрақәа рылҵшәақәа аихшьаала рзыҟаҵахоит 2010 шықәсазы иҟаз аԥҟарақәа рыла. Аҩбатәи атураҿы еиҳа еиҳаны абыжьқәа зауз акандидат, егьи акандидатгьы, зегьы рҿагылоу ҳәа зыбжьы зҭизгьы еидкыланы дыриааир ауп ҳәа иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Аԥсны иаҭааны иҟан Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аспециалистцәа. Уи алыршахеит Урыстәылеи Аԥсни рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аделегациа анапхгара аиҭон Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аҳақьым, академик Чазов ихьӡ зху амилаҭ медицинатә акардиологиатә ҭҵаарақәа рцентр адиректор хада Сергеи Бойцов. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааны ибеит уи аусушьа зеиԥшроу. Аныҟәарақәа изымҩаԥыргеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи. Еиҳарак Сергеи Бойцов азҿлымҳара аиҭеит адаҭҵаареи адахирургиеи рыҟәша. Даҭааны ибеит аинтенсивтә терапиа апалата, иалацәажәеит арентген аҳасабала ашьеи адеи агәы иҭызҵаауа зыхә ҳараку аппарат ангиограф ақәыргыларазы иҟаҵатәу аусқәа ртәы. Тиументәи аобласт анхаҩы Алексеи Бересниов иԥсыбаҩ ԥшаан ашьыжь жәабран 9 рзы Риҵатәи аиҩхаа 55-тәи акилометр аҿы. Уажәтәи адыррақәа рыла уи ацаҟьа далҟьеит. Урыстәыла атәылауаҩ иԥшаарақәа рзы аусмҩаԥгатәқәа цон амза 2 раахыс. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Жәабран 6 инаркны 10-нӡа Пиатигорск иҟоу адыррақәа рцентр «Машук» аҿы имҩаԥысуан арҵаҩцәеи ашколқәа рдиректорцәеи рзанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы аҵарадырратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылахәын 150-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи аделегациа. Урыстәыла аҵарадырра ахырхарҭала иԥхьагылоу аспециалистцәа Аԥснытәи рколлегацәа ирзеиҭарҳәеит ашкол хәыҷқәеи аҿари аус рыдулараҿы рхы иадырхәаша аметодикатә знеишьа ҿыцқәеи ацхыраагӡатә инструментқәеи. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Адунеи аҽанаԥсахуа аамҭазы арҵаҩы истатус ашьҭыхра акрызҵазкуа усуп. Ахәыҷқәа аус рыдызуло ибзианы еилыркаауеит абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы азнеишьа ҿыцқәа рыда аҵара-ааӡаратә процесс ашьақәыргылара еиҳа-еиҳа ишуадаҩхо. Приехала, значит, я в центр знаний «Машук», где именно вот этот лозунг, этот девиз «Учат тех, кто учит». Вот, много коммуницирую с новыми людьми, очень много знакомств, и такая, наверное, подходит, больше прокачала так хорошо себя и уезжаю с новыми большими грандиозными планами. Вообще, курсы повышения квалификации, они очень многое дают, потому что настолько мир меняется, и всё меняется, и вот ценности такие, как учитель, и поднять статус учителя, и сохранить вот эту ценность сейчас является очень важным. «Машук» аҵарадырратәи анапхгаратәи кадрқәа разыҟаҵаразы Урыстәыла зегьтәи аҵарадырратә центроуп. Аԥснытәи аҵараиурҭақәа рҟны 150-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа аусмҩаԥгатә аҽалархәразы ааԥхьара рыҭан. Урыстәылатәи арҵаҩцәа иреиӷьу рԥышәеи ртехникеи рзеиҭарҳәеит, иара убас Аԥснытәи арҵаҩцәа еилыркааит иарбан ахәыҷтәы ҿартә проектқәоу Урыстәыла аҭахра змоу, насгьы урҭ рхы аладырхәыр шалшо. Безусловно, мы получаем колоссальные знания, которые нам необходимы. В первую очередь для нас важно именно цифровизация образования, новые законы, которые принимаются, внедряются, изменения в системе образования. У нас многое делается из того, что мы услышали, но очень часто хотелось бы, чтобы наши коллеги из Российской Федерации поделились той материальной базой, которая у них есть. У нас грамотные специалисты, которые проходят различные курсы, получают к своему опыту дополнительные знания, что очень важно, безусловно, для того, чтобы как-то в своей работе использовать что-то новое. И мне кажется, что вот эти все семинары, практики, которые мы проходим, встречи, они дают самое главное — желание учиться, познавать новое и обучать своих детей, с которыми мы работаем, получать эти знания и использовать их в своей жизни. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко адыррақәа рцентр ахь Аԥснытәи асасцәа драцәажәарц дааит. Уи ахәыҷқәеи аҿари рааӡара аҳәынҭқарратә политиказы амҩақәҵага ҳәа ахьӡ змоу алекциа даԥхьеит. Урыстәылеи Аԥсни аҵарадырратә системақәа реимадара иазкын Урыстәылатәи Афедерациа аҵарадырра аминистр Сергеи Кравцов иқәгылара. Иара иазгәеиҭеит ирымоу аԥышәа аԥсуа рколлегацәа рыциҩшара ишазыхиоу. Аԥсны аҵарадырра аминистр Инал Габлиа инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәыла аҵарадырразы иаԥнаҵо алшарақәа рхархәара Аԥсны аҵарадырра асистемазы аперспектива ҿыцқәа шаанартуа. Да, мы общаемся с нашими коллегами на самые разные темы. Но это в основном темы, связанные с управлением, с, да, руководством наших образовательных учреждений, да, с различными проблемами, которые возникают, да, с задачами педагогическими. Ну вот, очень много возможностей, которые в России открыты и для нас в том числе. Мы работаем по российским стандартам, где-то ещё и по советским, поэтому для нас понимать, куда движется Россия, как раз-таки в свете разработки стратегии развития образования России до 2040 года, нам очень интересно. И, кстати говоря, у нас уже есть приглашение вступить в рабочую группу по созданию стратегии. Вот, и мы готовы, нам очень это интересно. И Сергею Сергеевичу я предложил тоже, он не отказал, поддержать нас в создании собственной стратегии развития образования Абхазии. Аԥсны аҵара аминистрреи адыррақәа рцентр «Машуки» аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵарц азԥхьа гәаҭаны ирымоуп, хара имгакәа хра злоу аусуратә план ашьақәыргыларазы. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҳәынҭқарра абжьаратәи аимадарақәа рырӷәӷәареи аҵарадырра аусхкаҿы аинтеграциатә процессқәа рырҿиареи ирыцхраауеит. Дара рыбзоурала ҳаччаԥшь ԥшӡоуп, ҳхаԥыцқәа ӷәӷәоуп. Жәабран 9 рзы иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратә имш. Ари азанааҭ алызхыз ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Мадина Аҩӡыԥҳа 20 шықәса ҵуеит ахаԥыц хәышәтәра лнапы алакужьҭеи. Лара далгеит Ҟабарда-Балкариатәи ауниверситет. Ари имариам азанааҭ аналылхла ааигәа иҟаз лҭаацәа адгылара лырҭеит. Иахьа уажәраанӡагьы илывагылоуп. Арҭ ашықәсқәа зегьы Мадина лзанааҭтә уалԥшьа налыгӡоит аҳәынҭқарратә хаԥыц ҟаҵарҭаҿы. Ус азанааҭ аналысхуаз, уи аара сазхәыцӡомызт, иамоу аҭакԥхықәрақәа, ауадаҩрақәа. Шьҭа сазхәыцуеит, нас, ариаҟара аус анызуа, аха гәыкала узанааҭ уаназнеиуа, бзиа анубо, ауадаҩрақәа, аԥынгылақәа иамоу уазхәыцӡом, сгәы иаанагоит, аиааирагьы угароуп уа. Ахаԥыц ахьаа ачҳара уадаҩуп, уи иахьыз ианаамҭоу аилкаареи анаҩс иазутәу ашьақәыргылареи рзы ахаԥыц ҳақьым иабжьгарақәа иусура ирҭахуп ауааԥсыра. Мадина лахь ацхыраара аиуразы инеиуа еиҳарак аиҳабыратә абиԥара роуп, аха иҟоуп ахәыҷқәагьы. Ҳәарада, ҳпациентцәа зегьы еиԥшӡам, аха рҟазшьа ҳҽақәҳаршәоит, лҳәоит лара. Ауаа зегьы еиԥшӡам, нас иҟоуп ахәыҷқәа иаҳа уарзыманшәаланы иудукылоит, иҟоуп адуцәа, уи ауаа зегьы еиԥшӡам азыҳәан аҳәара сцәыуадаҩуп хәыҷык. Иҟоуп ауааԥсыра рхаԥыцқәа рзы абжьгарақәа рызҭо, ирзызхәышәтәуа, ирзыҟазҵо аҳақьымцәа алызхуа, анаҩс еснагь дара рахь иныҟәо, аҳақьымцәа рыԥсахра зҭахым. Апациент угәра аниго, уабжьгарақәа данрықәныҟәо, уззааԥсоу уус алҵшәақәа убоит, уи хымԥадатәиуп аҳақьым изы. Сара сзанааҭ даараӡа бзиа избоит, гәыкала сазыҟоуп, убри азыҳәан акажьра макьана сгәы иҭаӡам, иамоу ауадаҩрақәа, аԥынгыларақәа ҳсаиааиуеит. Иҟоуп акы анузымдыруа, зегьы здыруа аӡәгьы даҟаӡам. Аҳақьым зегь сара издыруеит, аӡәгьы акгьы сиазҵаар сҭахӡам ҳәа аниҳәо, уи сара сгәанала, уи дҳақьымӡам, дыҟаӡам ауаҩы зегьы здыруа. Акы анузымдыруа, уколлегацәа, уҳақьымцәа уразҵаароуп. Убри аҟнытә сзанааҭ аҿы исылшанаҵ сыҟоуп. Ахаԥыц ҳақьым изанааҭ аџьабаа рацәа аҭахуп, уи иацуп аҭакԥхықәра ҳаракгьы. Мариа Возԥҳа хышықәса ҵуеит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы аус луеижьҭеи, аҭаацәара далоуп, илымоуп ахшара. Лара лажәақәа рыла лыԥсҭазаара зегьы адылҳәалеит лзанааҭ. Вот говорят, что быть стоматологом — это просто, далеко не просто, это большой труд, много сил нужно, терпения, индивидуальный подход к каждому пациенту, особенно это к детям. Касаемо меня, я лично полностью отдала себя своей профессии. Я всегда переживаю за своих пациентов, я всегда на связи. Не дадут соврать мои пациенты. Я, вот моя команда, здесь у нас хирурги, ортопеды, мы работаем всегда слаженно в плане того, что принимаем всех пациентов без исключения. Мариа еиҳараӡак илхәышәтәуа ахәыҷқәа роуп. Лара абжьгарак аҳасабала илҳәоит, ахәыҷқәа ахаԥыц хәышәтәра иацәымшәаларц азы иаршьцылатәуп, лассы-лассы ахаԥыцҟаҵаҩ иахь инагалатәуп ҳәа. Детей, конечно, нужно адаптировать в плане того, что вот мы рекомендуем приводить их каждые 3 месяца хотя бы на смотр, не когда у ребёнка болит, а вот заранее, чтобы немножечко приучить, поговорить, в игровой форме как-то это провести всё. Ну, вроде бы, конечно, бывает тогда, когда ребёнок не даётся, но обычно всё успешно проходит у нас. Наводим, как бы налаживаем контакт, и всё получается. 10 шықәса инеиԥынкыланы ззанааҭ иазааԥсоу Мариа Возԥҳа Гәдоуҭагьы аус луеит. Аилагӡара уадаҩзаргьы лара илылшоит аидбалара. Лажәақәа рыла лусура илнаҭоит агәахәара. Ну, я работаю ещё в другом городе, в Гудауте, поэтому если вместе говорить, то человек 20 бывает, что я принимаю за сутки. Я с 8 до 8 на работе. Я же говорю, полностью отдала себя своей профессии. И как бы приезжают, даже просят вот по острой боли: «Пожалуйста, примите, вот там болит», и особенно это с детьми плачущими, это бывает и ночью, и вечером. Я не могу отказывать и принимаю. Ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш жәабран 9 рзы иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьымцәеи ахаԥыц хьаа змоуи рхылаԥшҩы ҳәа иԥхьаӡоу Аԥшьа Аполлониа лгәаларшәара амш ахьакәу азы. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, аҳақьымцәа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп абри амш, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, ақәҿиара дуқәа, есқьынгьы агәазыҳәара шәыманы аусурахь шәаауа. Я хочу поздравить дорогих коллег с Днём стоматолога, пожелать им здоровья, сил, терпения и побольше благодарных пациентов. Ҳаамҭазы зыда ԥсыхәа ҳамам ахаԥыц ҳақьымцәа рзанааҭтә ныҳәа амш рыдаҳныҳәалоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Наала Чхинџьириаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала «Амчыбжьазы». Абри ауп иахьазы, иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.